Pihak Suzuki, Jum'at menghadirkan sejarah bagi Suzuki usai menjuarai MotoGP 2020. Kini, Jum'at bisa membalap dengan santai pada MotoGP Portugal yang digelar di sirkuit Portimao akhir pekan ini. Sebaliknya, terjadi dengan Alex Rins. Pembalap Suzuki ini bakal tetap sibuk karena punya misi untuk amankan posisi 2 klasemen MotoGP 2020. Rins saat ini bersaing dengan 3 pembalap Yamaha, yaitu Franco Morbidelli, Maverick Viñales, dan Fabio Quartararo. Namun, Morbidelli jadi saingan terberat karena dia unggul 4 poin dari Alex Rins. Alex Rins bisa amankan posisi kedua klasemen MotoGP dengan meraih kemenangan di Portimao. Sementara Suzuki X-Star sudah mengamankan titel tim terbaik menyusul hasil MotoGP Valencia dengan mengoleksi 309 poin. Mereka tidak mungkin terkejar pesaing terdekatnya, Petronas Yamaha SRT. Berikut jadwal MotoGP Portugal 2020.